Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjabon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. পাড়াপড়শি বাড়ি যাবে। বাড়ি যাবে। অজিত পাল। নাম পাপিয়া, পাপিয়া শীল পাল। এটা তো সকালবেলা আমরা পাড়ার একজন লোক মারা গেছিল, বয়স্ক লোক, আমরা কাজটাত গেছিলাম। তারপরে এখানে একটা খবর পেলাম যে মেয়ে বলতে মারা গেছে দুইজন। আমার নাম বুলু পাল। বাড়ি কুঞ্জবন। কুঞ্জবন নদী আসলপাড়া। ওই থাকতাম না, এটা কিভাবে হলো আমি তো জানি। ওই 10 পাল। না, আমি জানি না, আমি সারাদিন তো যাই গা, ঘুম তো দেখা যায়, রাত্রে ঘরে আই, কি জানি। ছেলে তো আমি কিছু করি না। দেখা রোজ। 26। তা বিষয় সকালবেলা সে হ্যাঁ নাই, ঘরে নাই। তা লোক তারা আইছে, জঙ্গল টঙ্গল এরা ইয়ে করতেছে, দেখছে। আমরা বাড়ির লগে বাড়ি। মানে আগে পক্ষে বুঝ লাগে। Tini phung hai anumanik 8ta ba 8:15 o somoyo kaisa khobor mankha je duijona borok phasi chawi thwijak kaisa rubber bagano, Kunjabon Nodiachan parani kaisa rubber bagano thwijak hinwi. Accordingly khobor manna pore chwng phaikha, phaiwi oro nukphaikha kaisa rubber buphango duijona mane phasi chawi thwijak. Borokni mung oro kunui thwikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwlani mung wngkha Horidas Pal, boyos 26, buphani mung Bulu Pal, boni nok wngkha Kunjabon Nodiachan para. Hinkhe bwrwini mung wngkha Papia Sil Pal, boyos 30, bwsani mung Jibon Pal. Bini nok bo jagano, Kunjabon Nodiachan para. Bwrwi to, je bwrwi thwinai bwrwini bini duijona chwrai tongo, bo khai kaijajak, hingkhe je thwinai chwla, bo khai mane unmarried. Tabuk je prathomik je investigation ba inquiry khai manmani sai mankha parani borok hoite ba sai mankha kisa misa khnakha je borok kunui bisingo agi kisa misa hamjaklaima choli tongo ba amhai kaisa information mankha ta chwng. Tabuk as per jeta niyom maintain khaiwi chwng tabuk borokno last no hospital morgue o twlangnai, erpore boni postmortem khaijaknai, khaijakma pore je wngmani abo to sai mannai ba khe thwikha, abo to prathomik je thwimani to phasi chawino thwikha, to phano bini mane real je thwimani karon sai manna bagwi chwng bono tabuk postmortem khainai. FSL already phai paikha, chwng bono FSL phaima pore no abo tabuk buphang bono kariwi, buphang kariwi chwng tabuk hospital shift khai tongo. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjabon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. Tabuk Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjobon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. পাড়াপড়শি ভাতিজা। ভাতিজা। রিজপাল। নাম পাপিয়া, পাপিয়া শিলপাল। এটা তো সকালবেলা আমরা পাড়ার একজন লোক মারা গেছিল, বয়স্ক লোক। আমরা কাজ করতে গেছিলাম। তারপরে এখানে একটা খবর পেলাম যে মেয়ে বলে মারা গেছে দুইজন। আব্দুল পাল। বাড়ি কুঞ্জবন। কুঞ্জবন নদী আসলপাড়া। ওইটা তো না যায়, কিভাবে হলো আমি শুনে জানি। হরিদাস পাল। না, আমি জানি না, আমি সারাদিন তো যাইগা, ঘুম তো দেখা যায়, রাত্রে ঘরে আই, কি জানি। ছেলে তো আমি কিছু পাই না। দেখা রই। 26। তা বিষয় সকালবেলা সে হ্যাঁ নাই, ঘরে নাই। তা লোক তারা আইছে, জঙ্গল টঙ্গল ওরা শহর করতে, দেখছে। আমরা বাড়ির লগে বাড়ি। এমনি আগে, মানে গ্রাম পক্ষে বুঝ লাগে। Tini phung hai anumanik 8ta ba 8:15 o somoyo kaisa khobor mankha je duijona borok phasi chawi thwijak kaisa rubber bagano, Kunjobon Nodiachan parani kaisa rubber bagano thwijak hinwi. Accordingly khobor manna pore chwng phaikha, phaiwi oro nukphaikha kaisa rubber buphango duijona mane phasi chawi thwijak. Borokni mung chwla, oro kwnwi thwikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwlani mung wngkha Horidas Pal, boyos 26, buphani mung Bulu Pal, boni nok wngkha Kunjobon Nodiachan para. Hinkhe bwrwini mung wngkha Papia Sil Pal, boyos 30, bwsani mung Jibon Pal. Bini nok bo jagano, Kunjobon Nodiachan para. Bwrwi to, je bwrwi thwinai bwrwini bini duijona chwrai tongo, bo khe kaijajak, hwnkhe je thwinai chwla, bo khe mane unmarried. Tabuk je prathomik je investigation ba inquiry khai manmani sai mankha parani borok hoite ba sai mankha kisa misa khnakha je borok kwnwi bisingo agi kisa misa hamjaklaima choli tongo ba amhai kaisa information mankha ta chwng. Tabuk as per jeta niyom maintain khai chwng tabuk borokno last no hospital morgue o twlangnai, erpore boni postmortem khaijaknai, khaijakma pore je wngmani abo to sai mannai ba thwikha, abo to prathomik je thwimani to phasi chawino thwikha, tokhono bini mane real je thwimani karon sai manna bagwi chwng bono tabuk postmortem khainai. FSL already phai paikha, chwng bono FSL phaima pore no abo tabuk buphang bono kariwi, buphangni kariwi chwng tabuk hospital o shift khai tongo. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjobon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjubon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. পাড়াপড়শি ভাতিজা। ভাতিজা। পুলিশ। নাম পাপিয়া, পাপিয়া শীল পাল। এটা তো সকালবেলা আমরা পাড়ার একজন লোক মারা গেছিল, বয়স্ক লোক, আমরা কাজ করতেছিলাম। তারপরে এখানে একটা খবর পেলাম যে মেয়ে বলে মারা গেছে দুইজন। এই তো ছিল। আব্দুল পাল। বাড়ি কুঞ্জবন। কুঞ্জবন নদী আছে না? ওই থাকতাম না, যা, কিভাবে হলো আমি তুমি জানি। ওই 10 পাল। না, আমি জানি না, আমি সারাদিন তো যাইগা, ঘুম তো দেখা যায়, রাত্রে ঘরে আই, কি জানি। ছেলে তো আমি কিছু করি না। দেখা রই। 26। একটা বিষয় সকালবেলা সে হ্যাঁ নাই, ঘরে নাই। যা লোক তারা আইছে, জঙ্গল টঙ্গল ওরা ইয়ে করতেছে, দেখছে। আমরা বাড়ির লগে বাড়ি। আমি আগে, মানে আগে পক্ষে বুঝ লাগে। Tini phung hai anumanik 8ta ba 8:15 o somoyo kaisa khobor mankha je duijona borok phasi chawi thwijak kaisa rubber bagano, Kunjobon Nodiachan parani kaisa rubber bagano thwijak hinwi. Accordingly khobor manna pore chwng phaikha, phaiwi oro nukphaikha kaisa rubber buphango duijona mane phasi chawi thwijak. Borokni mung chwla, oro kunui thwikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwlani mung wngkha Horidas Pal, boyos 26, buphani mung Bulu Pal, boni nok wngkha Kunjobon Nodiachan para. Hinkhe bwrwini mung wngkha Papia Sil Pal, boyos 30, bwsani mung Jibon Pal. Bini nok bo jagano, Kunjobon Nodiachan para. Bwrwi to, je bwrwi thwinai bwrwini bini duijona chwrai tongo, bo khai kaijajak, hingkhe je thwinai chwla, bo khai mane unmarried. Tabuk je prathomik je investigation ba inquiry khai manmani sai mankha parani borok hoite ba sai mankha kisa misa khnakha je borok kunui bisingo agi kisa misa hamjaklaima choli tongo ba amhai kaisa information mankha ta chwng. Tabuk as per jeta niyom maintain khai chwng tabuk borokno last no hospital morgue o twlangnai, erpore boni postmortem khaijaknai, khaijakma pore je wngmani abo to sai mannai ba khe thwikha, abo to prathomik je thwimani to phasi chano thwikha, tophono bini mane real je thwimani karon sai manna bagwi chwng bono tabuk postmortem khainai. FSL already phai paikha, chwng bono FSL phaima pore no abo tabuk buphang bono kariwi, buphangni kariwi chwng tabuk hospital shift khai tongo. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjubon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjubon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi kereng naitukmungo ongkhorjak police. পাড়াপড়শি ভাতিজার বউ। ভাতিজার বউ। অজিত পাল। নাম পাপিয়া, পাপিয়া শীল পাল। এটা তো সকালবেলা আমরা পাড়ার একজন লোক মারা গেছিল, বয়স্ক লোক, আমরা কাজ করতেছিলাম। তারপরে এখানে একটা খবর পেলাম যে মেয়ে বলে মারা গেছে দুইজন। আমার নাম বুলু পাল। বাড়ি কুঞ্জবন। কুঞ্জবন নদী আসলপাড়া। ওই তো মার্ডার, কিভাবে হলো আমি তুমি জানো। ওই 10 পাল। না, আমি জানি না, আমি সারাদিন তো যাইগা, ঘুম তো দেখা যায়, রাত্রে ঘরে আই, কি জানি। ছেলে তো আমি কিছু পাই না। দেখা দিন। 26। একটা বিষয় সকালবেলা সে হ্যাঁ নাই করে নাই। যা লোক তারা আইছে, একদিন জঙ্গল টঙ্গল ওরা ইয়ে করতেছে, দেখছে। আমরা বাড়ির লগে বাড়ি। মানে গ্রাম পক্ষে বুঝ লাগে। Tini phung hai anumanik 8ta ba 8:15 somoyo kaisa khobor mankha je duijona borok phasi chawi thwijak kaisa rubber bagano, Kunjobon Nodiachan parani kaisa rubber bagano thwijak hinwi. Accordingly khobor manma pore chwng phaikha, phaiwi oro nukphaikha kaisa rubber buphango duijona mane phasi chawi thwijak. Borokni mung chwla, oro kunui thwikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwlani mung wngkha Horidas Pal, boyos 26, buphani mung Bulu Pal, boni nok wngkha Kunjobon Nodiachan para. Hinkhe bwrwini mung wngkha Papia Sil Pal, boyos 30, bwsani mung Jibon Pal. Bini nok bo jagano, Kunjobon Nodiachan para. Bwrwi to je bwrwi thwinai bwrwini bini duijona chwrai tongo, bo khai kaijajak, hingkhe je thwinai chwla, bo khai mane unmarried. Tabuk je prathomik je investigation ba inquiry khai manmani sai mankha parani borok hoite ba sai mankha kisa misa khnakha je borok kunui bisingo agi kisa misa hamjaklaima choli tongo ba amhai kaisa information mankha ta chwng. Tabuk as per jeta niyom maintain khai chwng tabuk borokno last no hospital morgue o twlangnai, erpore boni postmortem khaijaknai, khaijakma pore je wngmani abo to sai mannai ba khe thwikha, abo to prathomik je thwimani to phasi chawino thwikha, to phano bini mane real je thwimani karon sai manna bagwi chwng bono tabuk postmortem khainai. FSL already phai paikha, chwng bono FSL phaima pore no abo tabuk buphang bono kariwi, buphangni kariwi chwng tabuk hospital shift khai tongo. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjobon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjobon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police. জঙ্গলে। পাড়াপড়শি ভাতিজা। ভাতিজা। অজিত পাল। নাম পাপিয়া, পাপিয়া শীল পাল। এটা তো সকালবেলা আমরা পাড়ার একজন লোক মারা গেছিল, বয়স্ক লোক, আমরা কাজ করতে গেছিলাম। তারপরে এখানে একটা খবর পেলাম যে মেয়ে বলে মারা গেছে, দুইজন। আমার নাম বুলু পাল। বাড়ি কুঞ্জবন। কুঞ্জবন নদী আসল পাড়া। ওই থাকতাম না, এটা কিভাবে হলো আমি কম জানি। হরিদাস পাল। না, আমি জানি না, আমি সারাদিন তো যাইগা, ঘুম তো দেখা যায়, রাত্রে ঘরে আই, কি জানি। ছেলে তো আমি কিছু পাই না। দেখা রই। 26। তা বিষয় সকালবেলা সে হ্যাঁ নাই, ঘরে নাই। তা লোক তারা আইছে, জঙ্গল টঙ্গল ওরা করছে, দেখছে। আমরা বাড়ির লগে বাড়ি। মানে গ্রাম পক্ষে বুঝ লাগে। Tini phung hai anumanik 8ta ba 8:15 somoyo kaisa khobor mankha je duijona borok phasi chawi thwijak kaisa rubber bagano, Kunjobon Nodiachan parani kaisa rubber bagano thwijak hinwi. Accordingly khobor manma pore chwng phaikha, phaiwi oro nukphaikha kaisa rubber buphango duijona mane phasi chawi thwijak. Borokni mung chwla, oro kunui thwikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwlani mung wngkha Horidas Pal, boyos 26, buphani mung Bulu Pal, boni nok wngkha Kunjobon Nodiachan para. Hinkhe bwrwini mung wngkha Papia Sil Pal, boyos 30, bwsani mung Jibon Pal. Bini nok bo jagano, Kunjobon Nodiachan para. Bwrwi to, je bwrwi thwinai bwrwini bini duijona chwrai tongo, bo khe kaijajak, hwnkhe je thwinai chwla, bo khe mane unmarried. Tabuk je prathomik je investigation ba inquiry khai manmani sai mankha parani borok hoite ba sai mankha kisa misa khnakha je borok kunui bisingo agi kisa misa hamjaklaima choli tongo ba amhai kaisa information mankha ta chwng. Tabuk as per jeta niyom maintain khai chwng tabuk borokno last no hospital morgue o twlangnai, erpore boni postmortem khaijaknai, khaijakma pore je wngmani abo to sai mannai ba thwikha, abo to prathomik je thwimani to phasi chawino thwikha, tokhono bini mane real je thwimani karon sai manna bagwi chwng bono tabuk postmortem khainai. FSL already phai paikha, chwng bono FSL phaima pore no abo tabuk buphang bono kariwi, buphangni kariwi chwng tabuk hospital o shift khai tongo. Tabuk jorani koktwma kotor. Srangsal phungo khoroknwi borokni khachijak mang kwthwi manmani koktwma. Patimung Kalyanpur thana bai khopjak Kunjobon amchai o hwnwi. Jora kolokma romwi khoroknwi hamjaklai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalyanpur thanani police. Tabuk patimungno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak police.